Kanega Nalari News. Udon ban walan sepi, eki kato kan niki kubor badon kam, jonga tayo. Di pila banyak tu pio mana yang kasim. Ayah kena kasih manajemen met kan bangi dang let siapa ni harut wa ini let ya kai pangat kum tu dengan kan kasih ka hair apa ka hap apa flaum kum tu dengan ikum baka kaya let ban hair tang bakam ngai ikum baka jenjar ban hair dengan ngasim nak mangah kenyawan ra sih ya dengan ikum baka pang dengan ya le ban ngamut ban aino support wildlife kan tetang mga ngantep numba jong ka wildlife ro tengala ngala search na po Google kam tu ban ya numba tena ngaya bitnas jong ka Meghalaya ban tena po Meghalaya sa ai jong Shillong te jong Shillong pa isa ai jong ba sa commission jong makurwan Kamu minta player pun. ngala ko ya i ba sa commission tong ba yang sawan na siya teng ang ba nama banga ikum makapang tuma teng ang sa yelek ban pun klay ma ya iya pa ang isin ay man minta long nakwa ban yarap mo yaki tak na ikum maka perteng ta ikum bagi sembilas tang duit jat ki ken ama ki jat berat untuk ikum bagi la tang kemandu jat nga kwa kan ben yarap ma blada ngai yo alat kum kini Ikini te kisah jam ki igil kamanang kidan ha bijam di kerteng te ikini te ngampan orang kasim kerteng kai kamanang ni haban pecuana ka o dairi kidai kasim yun lang kini kidai naki kenhun jam ki igil Pet i bakan kasim kapang te sebut dah pila sim tim nak mapi te nak leng de pi pinlem ni kasim. nak leng cumi te dangi la simti mangi te in hap te tekta kalong kumno ma kadang klan ni la long telat ni kalong akan nabi jepang ada ni hapra sa po veterinary nta dangi nang ni na po makrot ngimdan ke cakabu ndrai ni hapra sa silong kidan ki dokter kibat pek kiban kmi bini ai kene kalong akan nabi kap tes nam kap pek kalong kumno nta ada iba ka la kam klan te kidala ai ba mai di kila bu no si jaka kadala klaim ha kilik pelai no sa jaka ba kini ki ju im ki ju sa kinom long kumba lada subu da pi bu na po pa kalong kumba ngisep patap kalong kumba ngisep patap e buru te nyim ko ai ki mararu kinom rau te ni ko ba lada ngila sumar lada kala klaim ha kilik pelai biang sipo klau kini wa ba ban kerpa ya ka wildlife jong ka makurat ban yelek ban company kloy ban yarap lang bi ini sim ban like ban yap